Паян республика Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ тата чӑваш халӑх артисчӗпе Геннадий Большаковпа сывпуллашрӗ. Геннадий Арсентьевич 55 ҫулта пулнӑ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрне вӑл 34 ҫул каялла килнӗ. Куракансем ӑна кашни роле ӗненмелле те чунне парса вылянӑшӑн хакланӑ. Ун ӑсталӑхне тӗрлӗ конкурсра пӗрре мар ҫирӗплетнӗ. Ҫатан карта ҫинчи Хура хӑмла ҫырли спектакльти Иосиф сӑнарне Раҫҫей фестивалӗсенче пӗрре мар палӑртнӑ. Инҫет телеҫути спектакльти Микуль сӑнарӗшӗн Раҫҫейӗн патшалӑх премине парса чысланӑ. Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ сумлӑ ята иличчен чӑваш халӑх артисчӗ пулмалла. Унтан та маларах Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ ята тивӗҫмелле. Ҫакнашкал ятсемпе хисепленнӗ Геннадий Большаков регалисене шутлас пулсан алӑри пӳрнесем те ҫитес ҫук. Хӑй вӑхӑтӗнче Мускаври Михаил Щепкин ячӗллӗ аслӑ театр училищинче пӗрле вӗреннӗ ӗҫтешӗсем Геннадий Арсентьевич ыттисем асӑрхама пултарайман кӑсӑк сӑнарсене калӑплама ӑста пулнине аса илчӗҫ. Интереслӗ пулса иртекен вырӑн шутласа кӑларнӑ теҫҫӗ. Гена арман шутласа кӑларнӑ. Таҫта армана выртать, ҫӑнӑх тухакан ҫӗрте алли чиксарать те, алли ҫавӑнта ҫыхланса ларать. Ай-ай, ку тӗлӗнмелле ҫӗнӗлӗх, фурор пулчӗ. Пӗрре пулса иртекен ӗҫ вырӑнӗпе те, тепӗр событи енӗпе те. Вӑт Гена ҫавӑнтан уҫӑлчӗ. Кураканӑн кашни театрта уйрӑм тӑракан юратнӑ артисчӗ пур теҫҫӗ режиссерсем. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче вӑл Геннадий Большаков. Хушаматне курах-и пысӑк калӑплӑ артист пулнӑ. 34 ҫул вылянӑ сӑнарӗсем тӗрлӗрен, ырӑ та, усал та. Чи яваплӑ сӑнарсене театр режиссерӗсем ытларах чухне шӑпах ӑна шанса пани вӑрттӑнлӑх мар. Достоевскин «Идиот» спектаклӗнчи сӑнара яланах аса илетӗп ҫавна. Ман ҫине пӑхатчӗ те вӑл, эп Настасья Филипповна пулнӑ. Унӑн ҫавӑн пек свет ҫинче йӑлтӑртатса тӑракан кӑн-кӑвак куҫӗсенчен куҫ юхни халь те асра. Кашни артист валлиех ятарласа пьеса ҫырмаҫҫӗ. Геннадий Большаков валли хатӗрленӗ Марина Карягинӑн «Куккуклӑ сехет», Арсений Тарасовӑн «Юратӑва ҫул парӑр» пьесисенчи тӗп сӑнарсен шӑписем иккӗлле халь. Усал чир кӑшланипе Геннадий Большаковӑн куҫӗнчи ҫутӑ ӗмӗрлӗхех сӳнчӗ. Анчах ун сӑнарӗсем куракан чӗринче таса хӗлхем ҫутса хӑварнах. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев.